Kini hai kakai tok bahano songoi sanani bagai rejau kha. Tini hingke tok bahano thok kuthung bai ke songoi sanai abno tuyui. Tini norok nang fungnai friend song norok nai tongdi ano YouTube channel no. Korong nasik tongdi ko tomato tongo tei kebangma mosla gorom ama herok tongo tei kuyang bo tongo. Kobo tini norok no norok nai tongdi ano tok bahano kuthung songma bahake song. Komono puila song tini bahake tam rnai. Nai tongdi friend rock. Friend song norok nai tongdi o jaga tapung norok nukna tok bahan karayor kha tei thok bor kha tabo khungkai PS rnai tabo PS rnai PS rkha toboni yagulo hingkai risung rongnai mokhe risung amon pura kha hasing rongnai kha hasing tei amoni yagulo moso rongnai moso kathang bai mang ang khamui chamani bisi amon bagai ang moso kathang belai aram nangjago tabo babo moso hingkai amoni yagulo hingkai tabuk sutui rongnai sutui rkha amoni yagulo hingkai som rongnai gosom hingkai amoni yagulo hingkai jira rongnai gobo jira oma hingkai friend song sung samung rok songo hingkai tabo obono thok rkha PS rkha risung rkha joto romani yagulo bono sapul bainai hingkai sapul bainai oma hingkai sapului tono sapul bai sungnai sapului tolao hor tabuk horot langai hor snai ta oma hingkai sapul bai snai nai tongdi friend rok nabo sapul bai kha tabo gobo sapul bai kha tabo o jaga o kholobui rwswnai tabo mui khloka nainai kolui khmoja tongkha khanya hingkai kabno jungobo jora naina nango aboni bagai kaham nongkha kisa hor yang bari bisono belai hor komongkha tabo hingkai kisa hor rokha hingkai belai hor ka hingkai hamurok thangase aboni bagai kisa hor rokno sung kom kheno sabo bete khanjang atui kapani mare kising songang nong sinte kesa koijawo tam hinba ang yasa songo te yasa camera ti samani bagai ani camera je profono lori jakno rok nugo amne bagai hingkai yasa camera khayo te yasa mai mui kolan nango abani bagai ang kisa yag lori ui thango ano nakarbadi ang kasho ui jora rogo tebo kahim khayan bagai chatu gano tabo tel sakolini nai kolini thango hingkai koni mare kising song tabo khungkai o jaga o ang tini hingkai tomato rwnai tabo o jaga tomato rwnai tomato rikha tabo tomato rbai payo bono kaisa nahai kolui khlobui rikhinai hingkai klogini sokabo khata khangkanai mananai o khangriya tei tomato rok rma rok ko aborok mumine tongkha hingkai belai kheno thogano motom bahi phai tongkha chama sungui tongo khani rakhakai ebano munya khoba jorano nasingui masamai bile chana mosong khano tabo tai srapsa tongmani yagulo bono tui rwnai tabo khungkai tui rwsnai
Irani jauh sok baca, tapi yang kerana cuma sih, tapi yang kalau hor apa komeng mana tuh te kisi hor bari di nai, te hor bari di kah, kita tabuk tuh kisari resmai, tuh ibu kebang kerana nih kau ya, tuh kebang muirok, api muirok thok ya, tuh kisar nana ngo. Mangso hekaba tok bahan seng songke tui kisan warudi tam ni himba a tui benyo pomuna ni bagai obno seng kran ke sana nangai obno bagai o tui benyo pomunai te kran ke bono saprugo sanai tabo khane hai ang tasha omo muro no kolinate nai tesa ti fly tika nene gana bukiro besegran kha bukiro ai sharana tangkho tesa bukiro gran kha hangkai paithak ni mosla grom mosla jasofna kai paithagor jago abono paithagor bai omuno siklaisinai tabuk le butiran kha tabuk hangkai paithak ni grom abono roi grom mosla no roi siklaisinai tabuk grom mosla paithak ni abo ritungo bor mani no ang kolwe stapsa tonwe 2-3 menit tonwe ang obono siklaisinai tabuk mai khurbaka tabuk mai sasnai ani buskango lemon obo lemon rajak tomato rajak tei pias rok rajak tei mosok kathang rok bo tongo tabuk orom mui buklai rasnai mui sanani bagai tabuk mui buklai rasnai amon yaglo tomato sasnai obo hangkai belai yang thokjago amon bagai tomato rok nango tei lemon rok hangkai belai sawo ang hangkai amon yaglo hangkai pias rok na hari sai mano ongko pias rekha yango tongo pias tei mosok kathang tongo rok nang khang tei hari sanai hangkai ang pias rok bo tongo rok bo na hari sai mano mano kha yang urusnai morok belai thokgo tabuk yango tebo na hari tongo tebo salainai tabuk ang sainai rasnai tabuk mai sasnai ang kakai rok belai keno kotok haima tongkha Kan? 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 Belai thoka kini mui thok soka kran song rok bo ma ketno tep sakang ka thok jak nai ang belai keno thok jaka
젓갈. 음. 더 줄까요?